Komérsiu no Indústria realiza semináriu diseminasaun Dekretu-Lei Funsionalizmu Públiku ne'ebé mak liga ho Lei Funsaun Públiku nian. Semináriu nasionál ne'e realiza iha salaun Komisaun Nasionál ba Eleisaun, CNE, Colmera, Dili, tersa-feira, loron 3 fulan Setembru tinan 2024. Diretór Nasionál Rekursu Umanu MCI, Jorge Ferreira, informa, objetivu husi semináriu ida-ne'e mak atu partilla nafatin informasaun kona-ba dekretu-lei ne'ebé governu prepara ona liga ba funsionáriu públiku sira, atu sira bele entende didi'ak no bele kumpre regras ne'ebé iha ona. Iha avaliasaun dezempeñu ne'e haree mós ba funsionáriu públiku ne'ebé mak durante ne'e foti lisensa tuir sira-nia hakarak ne'e, tanba sira la hatene sira-nia responsabilidade hanesan funsionáriu públiku. Objetivu husi semináriu ida-ne'e partilla nafatin informasaun ba dekretu-lei sira, lei sira ne'ebé mak ligadu ba Komisaun Funsaun Públika nian, ba funsionalizmu ba funsionáriu públiku nian, atu sira bele entende didi'ak hodi nafatin la'o tuir koredores ba regras sira ne'ebé maka vinkula iha Estatutu da Komisaun Funsaun Públika. Hanesan funsionáriu públiku, ajente administrasaun públika, ou funsionáriu kazuais sira ne'ebé maka Ministériu da Kria, Diresaun Nasionál Rekursus Umanus, nafatin iha responsabilidade atu partilla informasaun sira-ne'e ba funsionáriu hotu atu bele entende didi'ak hodi la'o tuir. Ida-ne'e mak ho intensaun ida-ne'e mak ita Rekursus Umanus iha responsabilidade nafatin atu partilla, disemina nafatin informasaun sira-ne'e ba funsionáriu sira. Ba avaliasaun dezempeñu funsionáriu sira ne'ebé maka ba ligadu mós ba lisensa sira ne'ebé maka nakait iha Estatutu Funsaun Públika ne'ebé maka fó mós direitu ba funsionáriu públiku atu ezerse ninia direitu sira. Liuliu ba lisensa sira ne'ebé maka vinkula iha Estatutu da Komisaun Funsaun Públika atu sira, funsionáriu sira ne'ebé maka foti lisensa mós labele foti tuir sira-nia gostu, maibé tenke la'o tuir regras sira ne'ebé maka vinkula iha Estatutu da Komisaun Funsaun Públika. Tanba ita haree katak funsionáriu públiku kada vez la hatene ninia responsabilidade hanesan funsionáriu ne'e, sira foti lisensa sira-ne'e arbiru de'it. Entaun ida-ne'e maka ita Rekursus Umanus nafatin iha responsabilidade para atu fó informasaun. Servisu hamutuk ho Komisaun Funsaun Públika fó informasaun detallu i klaru ba funsionáriu sira, atu sira bele hatene sira-nia knaar ho responsabilidade sira ne'ebé maka iha Estatutu Funsaun Públika. Kada tinan-tinan funsionáriu públiku ho ajente administrasaun públika nafatin hetan avaliasaun dezempeñu, ou mós avaliasaun estraordináriu sira, atu bele fó avalia, superiór sira fó avalia ba funsionáriu sira atu bele nafatin husu sira-nia responsabilidade. Kada tinan, ba servisu sira ne'ebé maka sira hetan, responsabilidade sira ne'ebé maka ministériu dezempeña sira. Portantu, totál funsionáriu públiku iha Ministériu Komérsiu no Indústria, tantu nasionál no munisípiu, hamutuk ema 532. Reportajen Sabina Sansa, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.